Dios nos permite el estar aquí nuevamente, el escuchar la palabra, que los hermanos estemos juntos alabando hacia nuestro Señor. Solamente por su gracia es que podemos avanzar y seguir adelante. Aún así la situación sea difícil, Dios nos da la esperanza y los ánimos para poder avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor, vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 104. Himno número 104, de tal manera me amó. Crucificado por mí fue Jesús, de tal manera me amó. Sin murmurar fue llevado a la cruz, de tal manera me amó. De tal manera me amó, de tal manera me amó. Cristo en la cruz del Calvario murió, de tal manera me amó. El inocente Cordero de Dios, de tal manera me amó. Y por salvarme sufrió muerte atroz, de tal manera me amó. De tal manera me amó, de tal manera me amó. Cristo en la cruz del Calvario murió, de tal manera me amó. En mi lugar padeció aflicción, de tal manera me amó. Ya consumió mi eterna salvación, de tal manera me amó. De tal manera me amó, de tal manera me amó. Cristo en la cruz del Calvario murió, de tal manera me amó. Cristo nos ha amado y nos ha dado la salvación. De tal manera nos amó que ha dado su Hijo unigénito, que ha dado para que todo aquel que en Él crea no se pierda, mas tenga vida eterna, dice su palabra. Y Jesucristo vino a morir a este mundo por nosotros, a derramar su sangre preciosa y nos ha dado la salvación. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 107, Manos cariñosas. Manos Cariñosas manos de Jesús, manos que llevaron la pesada cruz, manos que supieron solo hacer el bien. Gloria a esas manos, aleluya, amén. Pues azucenas, lirios de amor, fueron esas manos de mi Redentor, manos que a los ciegos dieron la visión, con el real consuelo de su gran perdón. Manos que sufrieron calmar el dolor, oh manos divinas de mi Redentor, que multiplicaron los peces y el pan, manos milagrosas que la vida dan, manos que sufrieron el clavo y la cruz, manos redentoras de mi buen Jesús, de esas manos bellas yo confiado estoy. Ellas van guiando, pues al cielo voy. Oh Jesús, tus manos yo las vi en visión y vertí mi llanto con el corazón. Vi sus dos heridas y la sangre vi que tú derramaste por salvarme a mí. Las manos de Jesucristo fueron clavadas por una cruz, derramando hasta la última gota de su sangre. Incluso entre sus piernas el clavo traspasó. Pero por esa sangre preciosa es que nosotros recibimos la salvación. Fuimos comprados por un alto precio, el cual Él derramó en la cruz, de su sangre hermosa. Pero por esa sangre podemos ser hoy justos, santos y perfectos, solamente por Jesucristo, por el sacrificio el cual hizo Él por nosotros. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 108. Himno 108, Mi bendito Redentor. Hacia el Calvario, mi Salvador, una mañana triste subió, y amarga muerte llena de horror, su cruz él por mí sufrió. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Padre, perdona, ten compasión, ellos no saben que hacen muy mal. Yo doy por todos mi corazón, para que tengan paz celestial. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Oh, cuánto le amo, mi amigo fiel, servirle quiero y honrarle más. Mi vida toda es solo de él, gloria a su nombre siempre y jamás. Oh, qué divino, oh, qué precioso, miro su cuerpo sangrando por mí, y hoy canto alegre, vivo gozoso, desde ese día que en él creí. Desde el día en que nosotros pudimos comprender en nuestros corazones que Jesús murió por nuestros pecados y nos ha dado la salvación, hemos recibido su amor, su paz, y realmente por esa sangre preciosa podemos presentarnos ante el Padre con un corazón limpio, con un corazón puro hacia Él. También así saludamos a los hermanos que nos sintonizan mediante las redes sociales, mediante Facebook o YouTube, con el nombre de Misión Buenas Nuevas, La Paz, Misión Buenas Nuevas Bolivia, y así también puedan compartir con otras personas para que otros también puedan recibir la palabra. También así podemos escuchar la Radio Jerusalén, una emisora la cual está a las 24 horas con nosotros y nos da esa palabra, la cual nos da el aliento para poder avanzar, para poder seguir adelante, escuchando las diferentes prédicas de los pastores. Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 110. Himno 110, en la cruz. Herido triste a Jesús, mostréle mi dolor. Perdido errante vi su luz, bendíjome en su amor. En la cruz, lo primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Sobre una cruz, mi buen Jesús, su sangre derramó. Por este pobre pecador, a quien así salvó. En la cruz, oh, primero vi la luz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús, y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, lo primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, lo primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Jesucristo nos ha mostrado su gran amor y por él realmente hemos recibido la salvación. Por Jesucristo, el cual murió en una cruz y nos ha permitido por ese sacrificio entrar en el reino de los cielos. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 114. Himno 114, El Señor resucitó. El Señor resucitó, aleluya. Muerte y tumba él venció, aleluya. Con su fuerza y su virtud, aleluya, cautivo en la esclavitud, aleluya. Jesucristo se humilló, aleluya. Vencedor se levantó, aleluya. Con cristiano, aleluya, su gloriosa majestad, aleluya. Cristo que la cruz sufrió, aleluya, y en desolación Salvación se vio. Aleluya. Hoy en gloria celestial. Aleluya. Reina vivo e inmortal. Aleluya. Hoy al lado está de Dios. Aleluya. Donde escucha nuestra voz. Aleluya. Por nosotros rogará. Aleluya. Con su amor nos salvará. Aleluya. El Señor Jesucristo murió por nuestros pecados y nos ha dado la salvación. Por eso nosotros hoy podemos estar aquí y darle gracias a su nombre, porque Él dio un alto precio por nosotros. Vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 120. El himno número 120, El que habita al abrigo de Dios. El que habita al abrigo de Dios morará bajo sombra de amor. Sobre él no vendrá ningún mal y sus alas feliz vivirá. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él, comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, ciertamente muy feliz será. Ángeles guardarán su salud y sus pies nunca resbalarán. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con Él, comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El que habita al abrigo de Dios, para siempre Seguro estará. Caerán 1000 y 10,000 por doquier, mas a él no vendrá mortandad. Hoy yo quiero habitar al abrigo de Dios, solo allí encontraré paz y profundo amor. Mi delicia es con él comunión disfrutar y por siempre su nombre alabar. El habitar en el abrigo de Dios realmente nos da ese cobijo el cual necesitamos para nuestras vidas. Y escuchando su palabra día en día, podemos estar más cerca de Él. Y Él nos da ese consuelo y esa paz para poder seguir y avanzar. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 122. Himno 122, maravilloso es. Qué grandiosa es la puesta del sol, admirable cual amanecer, pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene el Señor. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilla de un sol que se oculta, maravilla aurora que vi, maravilla que en mi alma resulta hoy, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso. Qué grandioso el verano copioso, los cielos, la luna y el sol. Pero es más grandioso y conmovedor el amor que me tiene. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso pienso que Dios me ama a mí. Maravilloso es, maravilloso es, cuando pienso que Dios me ama a mí. Dios nos quiere dar todas sus maravillas, de entre ellas la paz, la paciencia, el amor, la felicidad. Todo eso nos quiere dar, pero siempre cuando estemos más cerca de Él, también recibiremos así. Por eso es muy importante el poder escuchar la palabra y el poder estar los hermanos juntos desde un principio para poder escuchar y tener un solo tono en nuestro cantar, en nuestro escuchar y abrir los oídos del corazón para recibir la palabra de nuestro Señor. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 20. Himno número 20, ¿cuán grande es Él? Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió por mí, murió. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré cantando la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es es Él, cuán grande es Él. Muy buenos días con todos los hermanos. Hoy, por la gracia de Dios, tenemos servicio dominical de invitación total. ¿Cómo están, hermanos? Esta mañana de mucha bendición, de mucha alegría. Yo creo que Dios va a trabajar grandemente en nuestro corazón. Amén. A través de su palabra, Dios nos va a dar la esperanza. Esta mañana también queremos saludar a todos los hermanos que están conectados tal vez a través de Jerusalén Radio en Bolivia, a través de las redes sociales. Queremos extenderles esta invitación para que también puedan visitar aquí en la iglesia de manera presencial y juntos tener la comunión, hermanos. Amén. Vamos a invitar en esta mañana al hermano Gregorio Cari, quien nos va a dirigir con la oración. Adelante, hermano. Vamos a orar, hermanos. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le damos gracias por este tiempo que nos permite, Señor, esta mañana. Usted nos puede traer, Señor, por su gracia también, Señor. Y por eso queremos agradecerle, Señor, esta mañana. Y también, Dios Padre, pedirle por todas las actividades, Señor, que la iglesia está realizando, Señor. Y usted pueda bendecir siempre a los hermanos, dar su gracia, su misericordia, Dios Padre. Señor, también pedimos por este servicio dominical, Señor, esta mañana usted pueda abrir nuestro corazón, Señor, para que nosotros podamos recibir su palabra a través de su siervo, Señor. Porque su palabra, por mi palabra sois limpios, dice en San Juan capítulo 15, Señor. Y así, realmente, Señor, si entra su palabra en nuestro corazón, nuestras vidas van a cambiar y solamente, Señor, recibiremos su gracia. También tenemos esperanza, Dios Padre. Realmente su siervo estuvo también hablando esta semana, Señor, sobre las obras de la carne y el Espíritu. Por eso, si entra, Señor, en nosotros su palabra, todas esas obras de la carne, Señor, saldrán y solamente su Espíritu nos guiará, Señor. Y Dios Padre, por eso también este día, por favor, pueda abrir nuestro corazón y darnos su gracia, su misericordia esta mañana, Dios Padre. Así también, Señor, los hermanos que todavía no llegan, por favor, usted pueda dar, Señor, el camino, Señor, para llegar a la iglesia, Dios Padre. Señor, le agradecemos por todas las cosas que usted nos da, Señor, agradecidos también por nuestra familia, por la salud que usted nos da, Señor. Y Dios Padre, usted pueda darnos siempre hoy la esperanza a través de su palabra. Todo esto, Señor, así queremos orar en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana quiero extender la invitación a todos los presentes, alguien que quiera compartir su testimonio, cómo Dios ha trabajado en esta semana, cómo Dios le ha permitido escuchar la palabra, hermanos. Un tiempo muy especial. Por el tiempo, ¿no? Quisiera invitar a un hermano, ¿sí? Entre los hermanos aquí presentes, quien quiere compartir su testimonio, aprovechar este tiempo que es muy valioso para nosotros. Sí, ¿no? Es una gracia, hermanos, ¿sí? Quien quiere compartir su testimonio en esta mañana, como Dios le permite participar, escuchar la palabra, como Dios está trabajando en su vida, antes de dar paso a las presentaciones. Adelante, hermana. Por la gracia de Dios nos ha permitido, ¿no? Varios eventos, ¿sí? Dentro de la misión, y Dios nos ha permitido también experimentar su obra. Amén, hermanos. Entonces, este tiempo es un tiempo muy especial para glorificar el nombre de Dios. Vamos a escuchar testimonio de hermana Silvia. Buenos días, pastores, hermanas, hermanos. Bueno, yo quiero expresar mi alegría. Me siento muy contenta porque Dios me permitía, ¿no? Después del campamento viajar a Uyuni, después también viajar a Caranavi, al campamento de familia, ¿no? Mi niño es el que también más me impulsa, ¿no? Mami, vamos. Entonces fuimos, y es la segunda vez que yo voy a Caranavi con la iglesia, y también Pastor Justo, ¿no? Nos predicaba, y yo recordaba, ¿no? La primera vez que yo fui a Caranavi, Pastor Justo decía, aquí ¿quiénes están? ¿Quiénes somos? Y él decía, estamos los peores, los ladrones, los asesinos, todos los que cometen pecados estamos aquí, ¿verdad? Y yo me sentía, sí, tienes razón, estamos todos, pero Dios, por su gracia, había enviado a su Hijo, ¿no? Quien nos había limpiado. Entonces yo podía recordar nuevamente con Romanos, con el libro de Romanos que nos predicaba Pastor, y yo me sentía muy contenta, ¿no? Me siento realmente muy contenta porque también el pasado domingo la palabra que Pastor nos transmitió realmente me liberó de muchas cosas. Yo me sentía culpable incluso por llegar tarde a la iglesia y sentía mucha condenación. Pero Pastor el anterior domingo decía que no era así, que no tenemos que estar mirando el pecado, aferrados al pecado, sino que tenemos que renegar para Dios, vestirnos bien para Dios, comer para Dios, trabajar para Dios, es hacer todo lo que hacemos para Dios. Entonces, desde el anterior domingo yo tengo una paz, una alegría que lo expreso, ¿no? Me preguntan las seminaristas, las hermanas, ¿cómo está? ¿Cómo está? Yo estoy feliz, contenta, ¿no? Pese a la situación que tal vez hay en mi familia, pero Dios ya lo ha hecho todo. Yo quiero que mis hermanos, mi papá lleguen, ¿no? Pero Dios lo va a hacer en su momento. Estoy muy contenta por eso, hermanos. Eso les quería comentar. Muchas gracias por su atención. Sí, muchas gracias. Y de verdad, ¿no? Recientemente hemos realizado campamento de la familia en Caranavi, ¿sí? Y una gracia que los hermanos participen, escuchen. Este culto también es un culto muy especial, hermanos. ¿Saben por qué? Porque es el culto de servicio dominical de invitación total. ¿Qué significa? Que todos nosotros por la fe, orando al Señor, tenemos que traer, ¿no?, un invitado para que pueda escuchar el Evangelio. Parece difícil, ¿cierto, hermanos? Pero no es difícil. Si confiando en el Señor aprendemos, avanzamos, Dios nos va a dar su gracia, hermanos. Por eso, aprovechen esta oportunidad, ¿no? Servicio dominical de invitación total. De verdad, Dios a través de la palabra quiere trabajar con todos, ¿sí? Especialmente darle esperanza. Ahora, hermanos, vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Ellos van a interpretar dos alabanzas, el precioso de tu sangre y tu decisión. Entonces, por la gracia de Dios también tenemos al grupo Canto de Esperanza, ¿no? Que todos los domingos está alabando al Señor. Después del grupo vamos a escuchar el coro Nueva Alegría. Entonces, vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos, ¿sí?, al grupo Canto de Esperanza. Sí. Llenaste con tu amor a mi pobre corazón. Tu muerte en el Calvario es prueba de tu amor. Tu sangre me dio la libertad. Tu muerte en el Calvario es prueba de tu amor. El precio de tu sangre me dio la libertad. El precio de tu sangre me dio la libertad. Libertad. Señor Jesús, yo te amo, tú eres mi Señor. Señor Jesús, yo te amo, tú eres mi Señor. Llenaste con tu amor a mi pobre corazón. Llenaste con tu amor a mi pobre corazón. El precio de tu Sí, muchas gracias. Una vez más vamos a dar, por favor, fuertes aplausos. Y aquí entre los hermanos, tal vez el grupo de hermanos casados, casadas, tercera edad, ¿no les gustaría cantar, hermanos? Glorificar el nombre de Dios, amén. Preparen, por favor, queremos escuchar. Queremos escuchar también aquí el coro de hermanos de la tercera edad, hermanas casadas, los hermanos casados, los jóvenes. Sería algo bonito, ¿cierto, hermanos? Invitar a que también los hermanos sean parte de este servicio dominical de invitación total. Amén, hermanos. Entonces espero que los hermanos también con los guías se organicen, preparen y en algún momento también tener esta presentación, ¿sí? No importa si es en castellano, aymara, quechua, todo es bienvenido, hermanos. Amén. Preparen con todo el corazón para el Señor. Sí, por la gracia de Dios tenemos, ¿no?, las diferentes presentaciones también ahora, juntamente con el coro, ¿sí?, con el coro Nueva Alegría, vamos a escuchar y vamos a cantar, ¿no?, dos alabanzas, ¿sí? Estas alabanzas, por la gracia de Dios, junto con el coro también, las vamos a alabar y glorificar al nombre, el nombre de Dios. Vamos a recibir, por favor, al coro para que pueda ir pasando. Y vamos a también pedir a todos los hermanos, ¿sí? Ustedes saben que todos los domingos, el servicio dominical de invitación total, ¿a qué hora inicia, hermanos? 10 de la mañana. Por eso quiero que todos los que estamos acá, animemos, ¿sí?, a los guías, a los hermanos, a con un solo corazón participar desde las 10 de la mañana. También hoy en la tarde, a las 3 de la tarde, vamos a tener el servicio dominical de invitación total, esta vez de la tarde, ¿sí? Por eso quiero pedirles a todos los hermanos, después del servicio dominical de la mañana, todos se puedan quedar y juntos escuchar la palabra. Amén. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Nueva Alegría. Sí, muchas gracias. Ahora, hermanos, quiero mostrarles un video. Este video es de CLF que se va a realizar en los Estados Unidos. Conferencia Mundial de CLF 2025 en Nueva York, en Nueva Jersey, del lunes 31 de marzo a miércoles 2 de abril. Vamos a ver este video juntos, hermanos. Amén. Adelante con el video, por favor. Sé parte de la Conferencia Mundial del CLF 2025. Únete a nosotros en el Park Hotel, Metaland, Nueva Jersey, del lunes 31 de marzo al miércoles 2 de abril. Vive una experiencia transformadora con sesiones impartidas por las mentes más influyentes del ministerio contemporáneo. Disfruta de momentos de adoración inolvidable, conexión internacional y una exposición ministerial llena de dinamismo. Sobre todo, encuentra fortaleza renovada a través de la palabra de Dios. Inscríbete hoy mismo. Llámanos al 36 26 26 35 o al 64 90 30 70. Muchas gracias. Este es el F donde el pastor Oxupar va a visitar, ¿no? Una vez más los Estados Unidos. Espero que todos los hermanos preparen, ¿sí?, su tiempo y su corazón. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana vamos a invitar al pastor Andrés Lim para escuchar la palabra. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana vamos a ver el libro de San Juan, capítulo 11. Esta mañana el libro de San Juan, capítulo 11, vamos a ver. Desde el versículo 1 voy a leer, hermanos. Uchillanimanta pachañawirisaq wawqimasis. Tukuychu tarinkichis wawqimasis? Qhepapichus wawqimas chukusqa kasqanku, kay ñawpaqmanta pacha chukukuychis. Wakinkuna sukha chayamunku. Entonces kayta hunt'achimuychis. Tukuychu tarinkichis kunan ñawirisaq. Uj runa Lázaro sutiyuq unqusqa kasarqa, pay karqa Betaniamanta, chaytaq llaqtanku karqa Mariaqta ñañan Martaqtawan. Chay unqusqa Lázaro panan Mariaqa uj kuti Señorta k'acha q'apaq perfumewan hawisqa chanta huchasninwan chakisninta ch'akichisqa. Lázaro panasninta Jesusman willachimurqanku, Señor, munasqa kawsaqiykiqa unqusqa kashan nispa. Jesusqa chayta uyarispa nirqa, chay unquyqa maña wanunanpaqchu, astawanqa Dios hatunchasqa kananpaq, chay unquyniqta Dios churinpis hatunchasqallataq kananpaq nispa. Jesusqa mayta munakuq Martata ñañanta Lazarotapis. Hinapis Lázaro unqusqa kasqanta yachasqa, iskay p'unchaytawanraq Jesús qhipakullarqa, maypichus kasarqa chaypi. Chaymantataq yachachisqasninman nirqa, haku uj kutitawan Judeaman rinachej nispa. Yachachisqasninqa nirqanku, yachanchej Señor, qaninpalla judiosqa rumiswan ch'anqaykusuyta munarqanku, ujtawanchu haqayman riyta munasallankitaq nispa. Jesusri paykunaman kutichirqa, manachu uj p'unchayqa 12 horasniyuq p'unchaypi puriqqa mana misk'achu, imaraykuchus kay pachaj k'anchaynin rikun, tutapi puriqtari misk'an k'anchay mana kasqanrayku. Chay niytawan yachachisqasninman nillarqataq, Lázaro Kawsaqeychejqa puñusan, kunan risaj payta rijch'arichimoj, nispa. Chanta yachachisqasnin nerqanku, Señor puñusallanchus? Chayqa walejyaponqachá, nispa. Jesús chayta nisqa Lázaro wañusqanmanta, yachachisqasnintajrí yuyarqanku puñurparisqallanmanta parlasqanta. Chaymanta Jesús suticharqa, Lazaroqa puñunpuni, ñoqataj kusikuni qankunarayku mana chaypi kasqaymanta, astawan ñoqapi creenaykichejpaj. Kunan jaku watukamuna, nispa. Chaypacha Tomás mellizo nisqa nerqa yachachisqa masisninman, ñoqanchejpis rinallataj paywan khuska wañumuna, nispa. Jesús ya Jesús chayananpaj Lazaroqa tawa p'unchaytaña p'ampasqa karqa. Betania Jerusalén jallp'api khuskan leguapi jina karqa. Askha judíos jamusqanku Marta Mariawantaj watukoj turanku puñuspusqanku paykunata sonqochayta munaspa. Jinapi Martaqa Jesús yachamushasqanta chayaytawan payta taripaj llojserqa. Mariatajrí wasillapi qhepakorqa. Martataj Jesusman nerqa, Señor, kaypichus qhawaj karqa chayqa turay mana wañunmanchu karqa. Chaywanpis ñoqa yachani imatachus Diosmanta mañakunki chayta pay qosunanta, nispa. Jesusqa payman nerqa, Turayki kawsarimonqa, nispa. Martataj nerqa, Arí, ñoqa yachani kawsarimunanta cheqa p'unchaypi wañusqas kawsarimonqanku chaypacha, nispa. Jesustari payman nerqa, Ñoqa kani kawsarimuy, kawsaytaj, pichus ñoqapi creejqa wañuchunpis kawsanqa. Pillapis kawsashaspa ñoqapi creejqa mana wiñaypaj wañonqachu. Chayta creenkichu? Martataj nerqa, Arí, Señor, ñoqa creeni qan Cristo kasqaykita, nispa, churin pichus kay pachaman jamunan karqa chay. Kunan paqarin ñoqanchis ñawirinchis turan Lázaro onqosqa kasan, manchay llakisqa kasarqanku iskaynin panaykunasnin. Uj tiempo pasajtin thaniyanqa, pero turin Lazarota qhawarispa mana allinyasarqachu, astawan llakisqa paykuna kasarqanku. Chayrayku chayta paykuna t'ukurisarqanku, nichu sanuyanqa chay, imataq kanqa mana thaniyanqa chay, imayna kawsayniyku kanqa, turanchis wañunqa chay, chay sonqowan chay iskay panaykunasninqa t'ukurisarqanku. Ah, pero yacharqanku Jesús tiyan. Jesús chus kaypi kanman chayqa thaniyachinmanchu manachu? Hampinmanchu manachu? Hampinman jinata paykuna yuyaychasarqanku. Chayrayku paykunaqa kacharqanku maypichus Jesús kashan chayman willachimorqanku. Chayta ñawirinchis kunan paqarin. Jinapis wawqe masis kawsayninchispi tiyaspa ñuqanchisqa munanchis kanpis allin ruwayta, chanta munanchis kawsayta kusiypi, tukuy imatachus ruwasanchis chayta munanchis ruwayta. Kawsayninchispi tukuy imatachu qankuna ruway atinkichis wawqe masis? Wakinkutama wakin mana atinkichischu fracasankichis. Mana logrankichis chay imaynata qankuna sientekunkichis? Faltawansinu imachus watejmanta munankichis ruwayta, kallpakunkichis, astawan ruway munankichis, chanta astawan allinyaspa allinyaspa allin kankichis. Chayta hich'aspa chayta uchikantawan kallpakuspa kallpakuspa allinyashankichis. Chanta sonqoykichista hich'aspa kallpaykichista hich'aspa mana allinyankichischu chayqa astawan mana allin kashankichis. Chanta imayna kashankichis? Ah, chaypi ch'ampa lluqsimun, phutisqa kashankichis, chantapis t'ukurinkichis, nisinu atisaqchu, imachus kanqa nispa. Chay iskay mar chay panaykunas ima María Martawan allinyananta turin Lazaroqa astawan mana allin kasarqa. Chanta paykuna imapi t'ukurisqanku? Wañunqa chayri imataq kanqa? Imata ruwasun? Mana wayqenchiswan imaynatataq tiyayatsunman rimay? Imaynata kawsasun? Hinata manchay paykuna llakikusharqanku. Paykuna manaña astawan t'ukurimunankuchu. Manaña munankuchu mikhuyta, ni ima ruway munankuñachu. Kawsayninchispipis kikillantaq wawqe masis allinyan chayqa imapis estudios, wawasninchis allinyanku, negocioypis allinyan, matrimonioypis allinyan. Tukuy ima allinyaqtin mana ima llakiy kanchu. Pero kawsayninchispi mana hinachu. Wakinkunas mana allin lloqsinchu, wakinkunastaq mana allinchu kasan. Bibliapi ñawirispa wawqe masqankunajta Bibliapi tiyan kayta kayta rak'irispa qhawarisunchis. Bibliaykichis kanchu? Proverbios librota qhawarisun 27 t'aqapi. 19 chijllayninta. Proverbios librota 27pi ñawirisuj kayta wawqe mas qankuna tarinkichischu? Tukuychu tarinkichis? Bibliaqa sumajmantapuni kasan wakinkuna mana Bibliata apaykachay munankuchu. Pero waj waj imaman qolqeta sumaj churanku, estudioman, negocioman, maquillaje, p'achanta ima. Pero Bibliapi mana munankuchu. Mana kawsayninpi sumaq kaqchu kashan Bibliaqa. Biblia sumaqmantapuni kasan wawqe masis. Coreapi trompeta waqarichisanku. Pitaq tocasan trompetata? Ah, teléfono. Trompetaman rikch'akun. Imata palsarqani? Chay trompeta nejta qonqani. Ñuqanchis, ñuqa Coreapi kasaqtiy, Coreapi tiyan huk edificio, 30 pata pisopi manchay patapipuni. Chay pisopi tukuyninpi libro, uramantapacha patakama libro kashan. Chay hina lugares askha tiyan Coreapi. Kay Boliviaman chayamuspa warmiy munarqa librota rantiyta, mask'asarqa libreriapi. Mana kanchu librería kaypiqa. Libreriata mask'aspa restaurante pollollamanta tiyan mikhuna. Mana librerías kanchu libros rantinapaq. Pero uj país sumaq desarrollasqa kaqtin, avanzasqaña kanku, paykunaqta tiyan librerianku manchaypuni. Librotaq mana karuchu. Mayqan runapis rantiy atin, ñawiriy atin librotaqa. Wakin suyuspi mana desarrollasqachu kasanku, paykunaqtapis manchay librosninkuqa manchay karu. Nitaq librerías kantaqchu. Imapaq chayta ruwanku? Ah, chayta mana ñawirinankupaq. Bibliata ñawirinankuta imata astawan qankuna munanku? Mikhuyta munanku, materialesnin kananta. Qankuna yachankichischu kayta wawqi machi? Uj libroqa 50, 60 dólares, pero chay sumajmantapuni kasan. Chay libro ukhupi tiyan sabiduría, chaymanta conocimiento autormanta tiyan. Chay autorqa tukuy kawsayninpi estudiaspa, investigaspa, conocimientota, experienciata uj libroman churan. Tukuy yachayninta ñuqanchispis ima institutopichus chaypi qolqeta pagaspa yachaqanchis. Yachaqanchis, ima niyta munan yachaqay? Ah, yachaqanchis waj runaj yachayninta, chayta yachaqanchis. Chay yachayqa mana baratochu qolqeta pagaspa ñuqanchis chayta yachaqanchis, chayta conseguinchis. Mana chayqa gratischu. Qankuna hayk'ata pagankichis uj institutopi? Guitarra yachaqanapaqpis qolqeta pagankichis cheqapunchay wawqe masis? Yachaqayninta ñuqanchis yachaqanchis. Chay libroqa tukuy kawsayninpi uj autorpata kasan. Chaypi yachasqan, chayta ñawirispa conseguiy atinchis chayqa sumaqmantapuni kasan. Chayrayku wakin runasqa libro ukhupi chaypi yachaqanku sumaqta tukuy imata. Qankuna t'ukuriychis chayta Bibliapis mana mana rantiy munankichischu. Hayk'aq cuestan 50 dólares? 70 dólareschu? Astawanchu kunanqa uj pollo Copacana Copacabanatapis rantisawajchis hina kashan kunanqa. Pero wakinpata huch'uysitu Bibliasninkuqa nitaq invertimunantaqchu. Chay Biblia ukhupi ima tiyan? Kallantaq uj autor yachayninpi yachayninta chayman churan tukuy kawsayninta chayman churan. Chayrayku ñuqanchis Biblia ukhupi imata tarinchis ima tiyan? Palabra tiyan. Piqpaq palabran kasan? Diospaq palabran chaypi kasan. Chay autorqa Dios kasan. Chayrayku paypaq yachaynin atiynin chaypi kasan. Entonces invertina sumaqmantapuni kashan. Ranti, Bibliata ñawiriy. Amén, wawqe masis. Amén. Qankuna llank'anaykichispaq 3000 bolivianosta, 5000 bolivianosta sueldo hina sueldota ganapaq ima horasta qankuna sayarinkichis? Jisq'on paqarin mana tawa khuskaniyoj paqarinninpi sayarinkichis chay qolqeta gananaykichispaqqa. Biblia ukhupi astawan imas tiyan Diospata. Chaypi ñawirispa, chanta palabrata uyarispa jinata qankuna tariyatiwajchis. Chayta uyarispa imanta qankuna rantiy munankichischu kunan Bibliata? Ñuqa vendedor kani, chay hawapi librería tiyan chaypi rantiqaychis. Ashkha Biblias tiyan chaypi, hatunmanta huch'uymanta rantiychis qankuna. Arinchu, allinchu kasan? Kunan ñawirisun Proverbios Proverbios librota 27 19pi ñawirisun. Imatataq kaypi nin Diospa palabran? Kaypi nin runaqa yakupi uyanta imaraykuchus kasqan rikukun, ajinallatataq runaq sunqun rikuchin imaynatachus pay kasqanta. Yaku imata qhawachiwanchis? Uyanchis qhawachiwanchis. Ñuqa qhawasarqani yakuta chaypi uyayta qhawakuy atini. Yakuqa espejo hina. Imata qhawachiwanchis yaku? Ñuqa yakupi qhawakuspa, qhawakuspa chaypi rikhurin. Pi chaypi rikhurin? Rodrigo Quisberchu chaypi rikhurin? Ñuqa chaypi qhawakuspa, ñuqa Andrés chaypi qhawakuspa, ima qhawachiwan yaku? Uyay qhawakun chaypi. Ñuqa munani kanpis, ñuqapis k'achitu kay munani, alajitu kay munani, hatun ñawiwan, hatun senqawan. Pero yakupi ñuqa qhawakuspa, Rodrigotachu qhawani chaypi, hatun ñawiwan? Mana. Pitaq chaypi qhawakun? Pastor Andrés chaypi qhawakun, espejo hina yaku nin. Chayrayku senqayqa huch'uy, ñawiypis huch'uysitu, chuschaypis yana. Kikillantataq nin kaypi, kay 19upi. Runaqa yakupi uyanta imaynatachus kasqan rikukun, ajinallatataq runa sunqun rikuchin imaynachus pay kasqanta. Imata kaypi nisawanchis? Ajina nin, niraj jina kasajtin, imata parlasarqani? Yakuqa qhawachiwan uyayta, uyayta qhawakuni yakupi. Jina nin, jinallataj sonqonchis nin. Ajinallatataj runaj sonqon rikuchin imaynachus pay kasqanta nin. Qankuna nisinu Bibliata ñawirinkichischu, chayrayku ma entiendey atinkichischu. Uj runa ashkha librosta ñawirin chayqa rato entienden. Cheqapunichari? Ajinallataj runa sonqon Jinallatataj runa sonqon qhawakun imaynachus pay kasqanta. Ñoqanchis imaynatachus yakupi qhawakunchis, yaku imata qhawachiwanchis, uyayta qhawachiwan. Uyay imaynachus kashan chay alajituchus o recienchus ch'ojñi ñawiyojchus chayta qhawachiwanchis. Niraj yakuta qhawaspa imaynatá yuyanchis? Ah, alajitu kani. Ah, sientekuni manchay k'acha, k'acha runa kani, allinta ruwasani. Pero yakuta, yakupi qhawarikuspa yaku tukuy imata qhawachiwan, imaynachus uyay kashan chayta qhawachiwan. Ari, imaynachus kashan hinata qhawachiwan. Kikillantataj runaj sonqonpis yaku hina. Yakuqa espejo nin. Cheqapuni chari? Ñoqaqa ma qhawakuy atinichu, pero yakuta qhawaspa qhawachiwan kikillantaj, wawqe masis. Ima niyta munan? Imaynatachus parlanchis kawsayninchispi kawsaspa kapuwanchis dificultades, situaciones chayamun, ñoqa yuyani allin ruwasani nispa, allinchus manachu kashan chay runapis chayta mana sajrata ruwanichu jina t'ukurinchis cheqapunichu ari? Mana yakupi qhawarikuspa imaynataq qhawakusuma uyanchista? Imaynata t'ukurinchis? Yuyaykachillanchis. Qankuna imaynata? Qankuna imaynata t'ukurinkichis? Qankuna imaynata t'ukurinkichis? Qankuna imaynata qhawakunkichis? Ah, ñuqa cultoman hamuni, hawapi qhawarichis discotepi chaypi machasanku, saqras kanku, hinatachu yuyaykachasankichispis. Ñuqa hamuni cultoman uyarini palabrata, mana mana ima allinta ruwanichu, ñuqa k'acha runa kani, hinata qankuna t'ukurunkichis. Sapa runa hina t'ukuykachan, hinata yuyaykachan, pero allin yachanapaq imata necesitan? Allin yachananpaq espejota espejota necesitan, espejopi qhawarikuspa chay qhawachinqa, chaypi qhawarikunqa imaynachus kasqanta. Runaq sonqonpis qankuna t'ukurinkichis ma pipis parlanchu, qankulla t'ukurinkichis, imaynata t'ukurinkichis qankuna? Ajina, ajina, jinata qankuna yuyaykachankichis, jinapis ma yachanchischu. Runaj sonqonpis jinata qhawachiwanchis. Imaynatá qhawarichiwanchis? Sonqo imaynachus kasqanta. Imaynatataq qhawarisunman chayta? Kay Bibliapi chayrayku qhelqasqa kashan. Kay 19 nin, Ajinallataj runa sonqon rikuchikun imaynachus pay kasqanta. Sonqonchispis, ñoqanchispaj sonqonchispis, jayk'ajtaj waj runa sonqon jinata qhawarichikun? Espejo jina cheqapunichari? Entiendechikunichu manachus kayta? Wakin kuti wawqe masis jamunku, chantá ninku, Pastor, ñoqa jinata yuyani, pastor sonqoy jina kasan, jinata uykachanku, cheqapis kanman jina. Pero uyarispa, hermano, mana jinachu, qan jinata t'ukurinki, mana jinachu. Ñoqapis chantá payman nini, sonqoyta orqhoni, iskaymanta qhawak Chay qhawakojtin recién cuenta qokun, ah, ñoqa piensaj kani allin kasqayta, allin ruwasqayta, pero pastorta uyarispa imataj pastor k'amiwan, pastor imarayku jinata parlan, uj jinataj, chayrayku palabra qhawachiwanchis uj jina kasqanta. Ashkha hermanos, ashkha runas, imaynatachus paykuna yuyanku chayta paykuna t'ukunku allin kasqanta. Pero paykuna yuyarinku ñoqa coreano kani, alajo kani, BTS kani nispa. Pero espejopi qhawarikuspa BTSchu kani? Espejopi qhawarikuspa ñawi juch'uy. Chayrayku necesitanchis espejopi qhawakuyta. Sonqonchistapis maypi qhawariykusunman? Maypi qhawarisunman sonqonchista, hermanos? Parlarispa waj runaswan chaypi qhawakun. Ñoqaypata askha llakikunay kajtin, pastor, llakisqa kasani, pastor, sufrini ashkhata kunan, mana kanchu imaymanamanta ruwanay fracasaj sino pastorwan parlarispa ñoqa qhawachini chanta uyanta. Pastor ñoqata uyariwaspa pay qhawachiwan, Andrés, ama imarayku waqasanki, mana llayku llakisqa kasanki, chaypi qhaway atinchis cheqa kajta. Génesis librota qhawarisun. Génesis librota ñawirispa 15 t'aqapi kaypi lloqsin Abraham. Kaypipis qhaway atinchis. Abrahampata karqa uj yuyaynin, payqa creesqan. Kaypi niraj parlasaspa payqa waqaychaj sonqonpi cheqatapun chari. Uyarispa Diospis Abraham parlaj uj chijllayninpi. Chay qhepata Tata Dios palabran Abrahamman mosqoy jina ama manchachikuychu, Abraham, imaraykuchus ñoqa qanpaj jark'akojniyki kani, qanpaj t'inkaykeqa may chhikapuni kanqa, nispa. Abrahamtajrí kuticherqa, Tukuyta kamachej Tata Dios, imatataj qowankiri? Qan yachasqanki waway mana kasqanta, Damascomanta kamachi Eliezertaj tukuy imasniytapis herenciapaj jap'ikapunan kasqanta, nispa. Abraham nillarqataj, Tata Dios, qan mana qowankichu uj wawallatapis, tukuy imay kajtapis wasiypi nacekoj kamachillay herenciapaj jap'ikaponqa ari, nispa. Abraham, Abraham ima nerqataj Dios? Abrahampa uyanta qhawarispa, ma yachanchikchu payqa asikusan, kusisqa kaspa jina. Pero sonqonta orqhospa imayna sonqo kasan, imayna Abrahampaj sonqon kasan? Ima sonqonpi tiyan? Ah, payqa manchachikun, mana wawata rejsinichu kunan kama. Kawsayni imaynataj kanqa? Chay chhika tiempota llank'aspa, chantapis qhapajyaspa, ñoqa wañusaj mana wawayoj kay autosniy, edificiosniy, pitaj apakaponqari? Imapaj chay sirvinri? Chayta yuyarispa kunan. Abrahamtajrí sonqonpi chayta parlarispa, mana waway kapuway atinchu, nispa nerqa. Imapaj sirvin Dios? nispa. Kay wasiypi uj esclavo Eliezer tiyan, pay kanqa herederoy. Wasisnin, autosnin, tukuy imasnin, qolqesnin. Esclavomanchu qoyta munan? Ama esclavoman qoychischu, ñoqaman pastor Andresman qoychis. Wasiykichis, loteykichis, tukuy kawsayniyki, tukuy kawsayniykichispi llank'asqaykichis chayta ñoqaman qoyta munankichis? Dios mío, sonqoykichis ukhupi, arí, pastor, ni ujpis chayta ninkichis, chui. Munankichischu qowayta manachu? Mana qoyta munankichischu. Pastor Andrepis nillataj qoy munanchu. Pero kaypi imata nisan Abraham? Pimanqa pay qoyta munasan tukuymanta? Uj esclavonman. Uj esclavoman payqa qoyta munan tukuymata. Sonqonpi ni imaymana suyay kanchu kunanqa, llakisqa kasan. Payqa t'ukurin kay cheqa kasqanta, pero Diospis kayta uyarispa Diospis parlarqa. Ima nerqa Dios? Chayta qhawarisun. Tawa chijllayninpi. Tata Diostajrí kuticherqa, tukuy imayki kajtaqa kikin wawaykipuni jap'enqa, waj runachu, nispa. Ima nin Dios? Tata Diostajrí kuticherqa, tukuy imayki kajtaqa kikin wawaykipuni jap'enqa. Imata nin? Wawayki kanqa, wawaykiman heredanki. Jinata Dios parlasan. Kikinchu kasan ujinachu Abrahampaj sonqon Diospaj sonqonwan? Abrahampaj sonqon llakisqa kunan kasan, quejakusan. Kunankama mana qowanchu llakisqa kasan, llakisqa kasan, manchasqa kasan. Pero Diospaj sonqonpiri ima tiyan? Imata parlasan Abraham cheqapunchari? Seq'ospa, k'amispa. Ima, imanata t'ukurinkuna imarayku waqasanki? Mana qanqa esclavoykiman qonkichu. Imarayku payman qonkiri? Qanpata wawayki kanqa, wawaykiman qonki, jinamanta kusiypi tiyanki. Ujinatataj kunan parlasan. Imaynatá qankuna qhawarinkis kayta parlaspa Abraham Dioswan? Qankuna t'ukuriychis chayta Abrahampaj sonqon pay confiaspa, tiyaspa, tukuy kawsayninpi pay imaynata kawsanqa? Manchasqa, llakisqa, quejakuspa? Imaraykutaj mana qowanchu wasinta qhawaspa? Imapaj wasinchanta sirvinri? Chayta qhawaspa, imapaj auto sirvinri? Wañojtin mana wawa kanqa chaypi chay autota pitaq hap'ikaponqa? Esclavon. Pero Diostaj uj jina. Diosqa nin, kanqa wawayki qanpataqa. Wawayki apa hap'enqa tukuy imata, wawayki atin. Uj jinataj. Wawqe masis, chay sonqonchis espejo jina. Chantá niraj kashan chay, waj runawan parlaspa sonqonchista orqhospa jina sonqoy nispa, llakisqachus kashani, ñoqaqa nichus k'achituchu kani, mana ruway atinichu. Chantapis espejo jina qhawachikun waj runamanta cheqapunchari, kay runa uyarispa jina qhawachin, mana jinachu wawqe masi, ma jinachu, uj jinataj. Atin qhawachiyta. Qankunajta tiyan Biblia uj kaj uj kaj Juan librota qhawarisun uj t'aqapi sojta chisllaynta usqhalla ñawirisaj qhelqay atinkichis wawqe mas qankuna. Dioswan uj sonqolla Dioswan uj sonqolla kasqanchejta nispaqa, sichus laqhapi kawsanchej chayqa, ñoqanchejqa llullakusanchej, manataj cheqa kajman jinachu kawsanchej. Kaypi nin, Dioswan uj sonqolla kanchis chayqa, llullakuchis ninku, Dioswan ñoqa kasani, ñoqa Dioswan parlani. Jinapis laqhayaypi purinchis chayqa, maypi purisan? Laqha ukhupi. Imataq kashan laqha ukhupi puriy? Ma imapis qhawakunchu. Imayna kanqa futuroy? Fracasasaj, wañusaj. Imayna kanqa ari? Chayqa wañunqa fracasanqa chayrayku maypi purishan? Laqha ukhupi. Simi imatataq nin? Imatataq nin sonqon? Dios yanapanqa. Dios ñoqawan kashan. Ñoqa Diospi creeni. Jinapis laqha ukhupi purin. Kaypi Biblia Diospa palabran imatataq nin? Dioswan uj sonqolla kasqanchejta nispa, sichus laqhapi kawsanchej chayqa, ñoqanchejqa llullakushanchej, manataj cheqa kajman jinachu kawsanchej. Laqha ukhupi purispa manchasqa kashanchis, ma yachanchischu imachus kaymanta ñawpajman kasqanta. Chayrayku fracasanqa, sufrenqa, imaynataq kaymanta ñawpajman kasaj nispa llullakunchis nin. Cheqapunchari hinachu qhelqasqa kashan? Mana cheqa kajta ruwanchischu, llulla kankichis nin. Pitaq hinata tiyan? Pastorchu jina tiyan, pitaq jina tiyan? Llulla. Qankunapis kawsayniykichikpi t'ukuriyatinkichis wawqi mas simiykichinnejta parlashankichis. Imata parlankichis? Imata ninchis? Paywan purinchis. Cultoman rinchis, ñawirinchis Bibliata, compartinchis palabrata, pero maypi purisan? Laqha ukhupi kawsashan. Llulla nin. Qanchis chuslayninta qhawarisun. K'anchaypichus kawsanchej chayqa, kaypi imapi purinchej nin? K'anchaypichus kawsanchej chayqa, imaynatachus Diospis k'anchaypi kashan, ajinata ñoqanchejpis ujkuna ukhunawan uj sonqolla kawsanchej. Diospaj Churin Jesuspaj yawarnintaj tukuy juchamanta pichawanchej. Imaynata ñoqanchej k'anchaypi purinchis? Mana palabrallachu. Imanita munan k'anchaypi puriy? Ñoqa cristiano kani, ñoqa Diospi creeni, mana simillachu jina parlan. Pikunachus k'anchaypi purejkuna imaynataq kawsayninku paykunajta? Kay qanchis chijllayninpi nin, k'anchaypichus kawsanchej chayqa, imaynatachus Diospis k'anchaypi kashan, ajinata ñoqanchejpis ujkuna ujkunawan uj sonqolla kawsanchej. Qankuna uyarinkichejchu comunionta? Comunionta imaynata ruwanku? Hermanawan hermanowan parlanchis. Jina k'umuykachispachu parlanchis? Imaynata parlanchis paykunawan? Qankuna iglesiaman chayamuspa imaynata comunicakunkichis? Qankunata comunión kanchu kawsayniykichispi? Matrimonioykichispi kanchu comunión? Wawasniykichiswan kanchu comunión? Iglesiaman hamunkichischu comunionwan pastorwan kanchu comunión? Iglesiaman hamunkichis? Hinatachu purishankichis, ofrendashankichis, diezmashankichis? Qankunata kanchu comunión kawsayniykichispi? Imatataq nin? Imatataq nin? Ah, ñoqa cristiano kani, salvo kani. Kawsayniykichispi kanchu comunión? Piwantaq comunionniykichis tiyan? Comunión sumaqmantapuni kasan. Sapa mana qhaway atinchu uyanta. Yuyaynillanpi apaykachan. Alajitu kani Bitiger hina, hina princesa kani, k'acha runa kani. Hinata t'ukuy kachallan, cheqapunichari? Pero uyanta qhawachin chay espejopi, espejo cheqa kasqanta qhawachin, chaypi qhawayati. Qankunapis kikillantataq sonqoykichista ni pi yachanchu. Ni pi yachanchu. Niraj parlashaspapitaq yachari? Kay supay, kay runaqa supay nispa, supayqa adivinan. Mana parlaspa mana comunión imaynatá yachawaqcha, yachawaqchis wawqi masis? Entiende atinkichischu chayta wawqi masis? Imaynamantá yachawaqchis sonqoykichista? Comunión kanan tiyan. Chayrayku qankuna iglesiaman hamuspa wakin wawqi masis participallanku, uyarinku palabrata, Pero jinapis mana comunión kanchu. Imaynataq comunión kanmanri cheqapunchari? Allin kasan, entiendesanchu allinta, nichu entiendesan allinta? Kawsayninta wajnajmanchu pusan ni manachu kay Diospata? Mana yachay atinchischu. Pero kay qanchis chijllayninpi kaypi nisawanchis. K'anchaypichus kawsanchis chayqa, imaynatachus Diospi k'anchaypi kashan, Ajinata ñoqanchispis ujkuna ujkunawan uj sonqolla kawsanchej. Ujkuna ujllachu nin kaypi? Ujllachu comunionta ruwan? Pimanta parlasan kaypi? Ujllachu comunionta ruwan? Pitaq parlasan? Pimanta parlasan? Ah, chayqa endemoniado. Waj palabrataj kasan loco. Uyarinkichikchu kayta? Creencia kawsayniykichis imayna kasan? Waqqa mas iglesiaman hamunkichis, tiyanchu comunión? Dioswan, pastorwan. Pastoraswan o comunionllatachu ruwankichis? Jinata ruwanki chayqa peligroso. Locoqa sapallan parlan. Sapan asiykachan, sapan waqan chayqa loco. Comunionman yaykuchis ujkuna ujkunawan. Imayna qhelqasqa kashan ñawiriy atinkichischu? Kaypi kashan. Qhawarimuychis. Ñuqanchikpis ujkuna ujkunawan uj sunqulla kawsanchik. Uj iskay kinsa ñawirisunchis. Kawsaypichus kawsanchej chayqa imaynatachus Diospis k'anchaypi kashan, ajinata ñuqanchejpis ujkuna ujkunawan uj sonqolla kawsanchej. Ñawirisun watejmanta. Ñawirisun khuska, allinchu kashan? Ñawirispa qankuna kusisqa kankichis, kallpaykichis kanqa. A ver jina ruwaychis. Ah, pastor jinata parlan. A ver Ñawiriychis, ñawirisun khuska, uj, iskay, kinsa. Ajinata ñuqanchispis ujkuna ujkunawan uj sunqulla kawsanchej. Diospaj Churin Jesuspaj llawarninta tukuy juchamanta pichawanchej. Ima niyta munan? Parlaspa tukuy ima allinyakun. Señorpaj, Señor Jesucristo llawarnin pichawanchis tukuy juchasta. Niraj comunionman yaykusaspa condenawanchis. Askhas condenakunku. Niraj comunionman yaykusaspa askhas condenakunku. Imayna kanqa kaytaj imaynataj? Imaynatajri? Comunionman yaykuspari jina kayqa pastor, jina kayqa wawqe masi sonqoy. Jinapis Señor Jesucristoj llawarnin pichawanchis tukuy juchanchista. Chayrayku parlanchis comunión sumajmantapuni kasqanta. Kunanmantapacha iglesiaman jamunkichis chayqa yaykuychis. Mayman yaykunaykichis tiyan? Comunionman. Chay comunión imaynamanta? Ujllachu? Ujkuna ujkunawan nin wawqe masis. Wakinkunaqa grupitusnin tiyan chayllawan purinku iglesiapi. Maj grupoman ma yaykuy munankuchu. Ni ruwasqachu kashan kanpis, pero chay grupitullawan purin. Coreapi karqa uj retiro nacional, Coreapi pusaj departamentos, misión ukhupi askha wawqa wawqe hermanos, wawqe masis karqanku. Chay retiro ruwajtinku chaypi tukuy departamentomanta jamunku, chanta ñuqayku tantakuyku, parlayku, chaypi uyarinku palabrata. Pero uj runajta karqa uj situacionnin ususin, payqa sajra, sajrawan kasharqa ukhunpi endemoniasqa, qhaparillan, ayqeykachan, sufrej askhata familianejta. Chayrayku familian retiro nacionalman apamorqanku, tal vez pastor orajtinchus sanoyanqa nispa. Jinata paykuna pusamorqanku retiro nacionalman. Pero uj p'unchay chinkarerqa. Imarayku? Askha runas retiro nacionalpi chinkarqa, llakisqa kasharqanku chayrayku. Chayrayku familiasnin mask'asharqanku, mana tariyaterqankuchu. Chantá tarispa, wawan maypi kasharqa yachankichischu qankuna? Maypi kasharqa yachankichischu? Parlasharqa waj endemoniadowan. Askha runas karqanku chaypi. Jinapi parlasharqa waj endemoniadowan, waj suyumanta. Kikillantataj apamusqanku pay kikinta retiro espiritualman pusamuspa sanoyanqa nispa. Imaynata yacharqanku? Askha runaspi imaynamanta yachankuman karqa? Espíritu inmundo kasqanta iskay ukhupi. Ah, chaypi parlasharqa. Imaynata pay parlasharqa? Phisqa chunka wata qhepatapis runa masis kankuman jina. Chaypipuni paykuna tinkorqanku, pero paykuna sumajta parlasharqanku, sumajtapis rejsinakunkuman jina. Pero payta waturispa qan rejsinkichu? Mana. Jayk'aj tinkunkichis? Kunan tinkuyku, nispa. Kunanpuni tinkuyku. Iglesiapipis kikillantajchus, sonqonku kikillantajchus. Comunión imataj kasan? Ima, ima niyta munan comunión? Ujkuna ujkunawan. Qankuna comunión ruwankichischu? Comunión qankuna ruwankichischu wawqi masis? Iglesiaman jamunkichis comunión ruwankichischu? Pastorwan comunión ruwankichischu? Makiykichis uqharichis, ñuqa comunión ruwani pastorwan, makiykichis uqharichis. Comunión sumajmantapuni kasan. Qankunatapis tiyan situacionniykichis hermanos cheqapuni chari? Ñuqapis askha situacionniy kajtin mana atinichu allinyachiyta. Chayamun, ima chayamun? Manchay chayamun. Chanta frustraciones chayamun. Chayta aguantaspa aguantaspa sapallay ñuqapis chay parlani. Kunan imata ruwasaj, chantapis Bibliata ñawirispa, Diosman oraspa sapallay chaykamalla chayaspa mana ña atinichu astawan. Chanta recién pastor nispa takan takani. Ñuqa jina kasani, sonqoy jina kasan. Niraj pastorwan tinkusaspa sonqoypi askha tukuykunas karqa, mana aterqanichu ordenayta. Chaypi pastorwan tinkuspa, chaypi uyarispa, pastorpa sonqonta ujinataj. Waj kawsaytaj ujinataj. Ni jayk'aj ñuqa t'ukurirqanichu jinamanta, cheqapuni chari? Pero pastorpaj uyarin, pastorpaj siminta uyarispa cambian ujinataj. Kaypi wawqi masis, iglesia ukhupi tiyan comunión. Qankuna uyarinkichis palabrata, participankichis eventospi, chay sumajmantapuni kasan. Chantapis yaykunaykichis tiyan. Mayman yaykunaykichis tiyan? Comunionman. Amén, wawqi masis. Kunan ñuqanchis ñawirinchis San Juan 11 t'aqapi. Kutirisun chayman. San Juan 11 t'aqapi uj ch'illayninpi. Uj runa Lázaro sutiyoj onqosqa kasarqa, chay karqa Betaniamanta, chaytaj llajtanku karqa Mariajta ñañan Martajtawan. Chay onqosqa Lázaroj panan Mariaqa uj kuti Señorta k'acha q'apaj perfumewan jawispa, chanta juchasninwan chujchasniswan chakisninta ch'akichispa. Lázaroj panasnintaj Jesusman willachimorqanku, Señor, munasqa kawsaqeykeqa onqosqa kashan, nispa. Jesusqa chayta uyarispa nerqa, Chay onqoyqa mana wañunanpajchu, astawanqa Dios jatunchasqa kananpaj. Chay onqoynejta Diospaj Churinpis jatunchasqallataj kananpaj, nispa. Kaykama ñawirisunchis. Kaypi iskay panaykunas turin Lazarowan tiyaj kanku, jinapi uj p'unchay Lázaro onqoykorqa. Chay onqoyta qhawarispa allinyananta astawan mana allin kasarqa. Chayrayku llakikuj María panaynenqa, Martawan ima. Chanta paykuna t'ukurispa t'ukurispa iskayninku, chaynejpi Jesucristo kasaspa sanuyachenqa, nispa. Jesucristo oranqa Tata Diosman. Dios payta uyarenqa y thaniyachenqa. Imatá ruwarqanku chay iskay panaynin? Chayta yuyarispa Jesusta apachimuy munarqanku. Chayrayku kacharqanku uj runata Jesucristojman. Jesucristotaj imata uyarerqa? Imata uyarerqa Jesús? Lázaro kawsakeyki onqosqa kasan, payqa wañupusanña. Jamuy, chanta oray, payqa thaniyanqa. Señor Jesús jamuy, nispa. Jesús chayta uyarispa, imata parlarqa chanta? Imata nerqa wawqi masis? Tawa chijllayninpi Jesús ñawirisun kayta. Khuska ñawirisun. Chayta uyarispa Jesús kuticherqa. Imata kuticherqa? Kaypi ñawirisun tawa t'aqapi uj, iskay, kinsa. Jesusqa chayta uyarispa nerqa, Chay onqoyqa mana wañunanpajchu. Khuska ñawirisunchis wawqe masis, wakinkuna waj imapis t'ukurisanku. Imachus mikhuna kanqa nispasina t'ukurisanku. Khuska ñawirisunchis. Qhepapi wawqe masispis uyarisankichischu? Qankunapis uyarisankichischu? Facebooktachu ma apaykachisankichis? Tukuy khuska ñawirisun. Imatá Jesús kuticherqa? Kayqa sumajmantapuni kasan. Uj, iskay, kinsa. Jesusqa chayta uyarispa nerqa, chay onqoyqa mana wañunanpajchu, astawanqa Dios jatunchasqa kananpaj, chay onqoynejta Diospaj Churinpis jatunchasqallataj kananpaj, nispa. Amén. Chay iskay panaykunas chaypi turin Lázaro wañusarqa, chay iskay panaykunasnin munarqanku jampichiyta ni allinyarqachu onqosqallapuni kasan. Chayrayku imaynatataj ruwarqanku? Ah, wajyachisun Jesusta, Jesús jampenqa. Chanta Jesús Jesús chayta uyarispa, Jesús kuticherqa, Chay onqoyqa mana wañunanpajchu, manachayqa Diospaj glorianpaj. Chaypa chayta parlasan. Chay iskay chay iskay panaynin imaynata t'ukurinku? Wañonqa hermanonchis Lazaroqa jampipis mana jampiñachu, ni medicospi ima ruwankuchu wañonqa. Jesucristo chayta uyarispa chay onqoyqa mana wañunanpajchu, manachayqa Diospaj glorianpaj. Chanta iskay p'unchaytawanraj Jesús qhepakorqa. Ah, ñoqa risaj, orasaj, thaniyachisaj, ama llakikuychischu. Jinatachu nerqa Jesús? Kay onqoyqa mana wañunanpajchu, mana chayqa Diospaj glorianpaj. Chanta imata ruwarqa Jesús? Iskay p'unchaytawan qhepakorqa, mana usqhaytachu rerqa. Iskay p'unchaytawanraj qhepakorqa chaynejpi. Chayrayku Lázaroj panaykunasnin chayta suyaspa suyaspa Jesusta. Jesús chayarqachu manachu? Mana chayanchu. Jinapi Lázaro wañupun. Wawqe masis, kay pachaqa askha runas tiyan, alajitus, wakinkuna umasapas, wakinkuna médicos, tukuy imaymana runas tiyan. Pero uj runa manchay khuay kawsaynin, piqpatataq manchay kawsaynin manchay khuay kasan? Pobreschu khuaypi kasanku? Askha runas tiyan cheqapunichari, pero chay askha runapi pitaq astawan miserable kasan? Qankuna pi kasqanta t'ukurinkichis? Mana creejkuna palabrapi cheqapunichari, wakinkunapis astawan miserable pitaq kasan? Mana allin kaj runachu? Pitaq? Qankuna imata t'ukunkichis mana qolqe ganajchu? Uj solterón? Solterochu astawan miserable? Qankuna imaynata t'ukurinkichis wawqe mas miserable pi kasqanta piensankichis? Uj p'unchay pastor chayta parlallarqataj kikillantataj ñoqaykuta watuwarqayku. Pobreschu? O wawaschu mana tatasnin paykunaman ni imata qojkuna, mana estudiaj allinkunatachu, nima apoyo qhawankuchu, pitaj astawan miserable? Jinata watuykachaspa chayta parlarqanku chanta. Tukuy runa ukhupi astawan miserable kaj kasan, mana kapunchu ni ima suyaynin. Chay runa manchay miserable nin. Situacionesninta qhawarispa, ñuqa estudiaspa, estudiaspa, estudiani kanpis. Mana avanzanichu. Imapaj sirvin estudiayri? Mana ima suyay kanchu, manaña kallpa kanchu estudianapaj. Estudiaspa, estudiaspa, notan wicharinchu manachu, ma wicharinchu. Ma ima suyay kanñachu. Estudiaspa imapaj sirvin kay? Qosayta qhawaspa. Chay chhika tiempota takini. Cambianchu manachu? Qosan cambianchu manachu? Mana cambianchu. Wakin runas imapaj sirvin trabajay kay jinata? Manullata manullata pagaspa mayman suyaykañachu. Kuna llank'aspa qolqeta ganaspa mayman rinchej qolqe? Paganapaj. Manuman. Kay runa imaynata t'ukurin? Imapaj llank'ani? Uj killa iskay killata llank'aspa imapaj sirvin? Chay qolqe mayman rin? Bancoman sipun. Imapaj llank'aniri? Ma ima suyaykañachu. Chayrayku tukuy runa ukhupi pitaq astawan miserable? Kuna entiende atinkichischu? Pitaq astawan pobre miserable kashanri? Ma ima suyaynin kanchu, mana ganasnin kanñachu. Imapaj sirvinri kawsaynin? Qosay ma cambianchu, wayk'uspa, chicharrunta ruwaspa, saqta ruwaspa, siminman churaspa, ma cambianchu imapajpis, imapaj chay sirviri? Imapaj hinata sirvispa, wawasniyta yachachispa, ma cambiankuchu? Ima hayk'akama hinata ruwasaj? Ma ima suyay kanchu. Tukuy runa ukhupi pitaq astawan miserable? Ma ima suyaynin kanchu. Chay runa astawan miserable nin. Ima suyay kajtin, mana qolqey kanchu kunankampis kaymanta ñawpajman, ñoqapis allinyasaj, ñoqapis rantisaj wasita. Ñoqapis kawsakusaj kusiypi, tiyan suyay, hinata tiyayatin. Kunan umay rumi rumi uma kashani kanpis, manotaypis wicharinchu, pero allinyasaj, ñoqa ruwayta atini, estudiasaj, chay sonqowan pue atin avanzayta. Cheqapunchari wawqi masis, ari, kuna mana kapuanchimapis, kuna mana kanchu, kaymanta ñawpajman ganasaj, ruwayta atini. Chay suyayniy kaspa chay runaqa atin avanzayta. Pero uj runa mana esperanzayoj kaj, ñoqa hayk'a tiempotaña cultoman hamuni, hayk'a tiempotaña palabrata uyarispa, uyarispa, Bibliata ñawirispa, ña yana yanapi qhelqasqa yuraj papelpi kasan, chay chhika watata hamuspa kawsayninpi mana ima cambio kanchu. Imapaj hamunkiri? Imapaj uyarispa? Kanchu ima suyaymi, kanchu manachu? Chay runaqa astawan pobre nin, astawan phuti kawsayniyoj uqa maskuna paqarinpi qankunapis hinachus qhawarispa situacionniykichista a sonqoypi tiyan esperanza kanchu manachu? Chay chhika manuy mana atikunchu cheqapuni chari? Mana atikunchu kanpis, kanchu suyay manachu? Ima suyay tiyan paypi? Chay chhika manu kanpis, hinata avanzasaj, atini allinyachiyta, hina suyayni kanqa chay, imata ruwanqa chay runa? Sayarin tutamanta, chanta mask'an ima imamanantapis, chaypi ruway atini, kan chaypi ruway, mask'an. Mana suyay kan chayri? Imapaj sirviri? Imapaj sayarisaj? Imapaj mikhusaj? Imarayku purisaj? Imapaj parlasaj? Ma ima suyay kanchu. Chay runaqa manchay miserable. Amén. Qankunajta tiyanchu ima suyaypis, esperanzaykichis kanchu? Niraj kayman yaykumusajtiykichis tal vez askha llakiykunasniykichis tiyan. Wakin wawqe masi munanku casarakuyta. Hayk'aqkama sapay tiyasaj? Hayk'aqkama hina tiyasaj? Tal vez mana esperanzan kanchu. Chanta qhawan hayk'aqkamataq hina sirvisaj warmiyta, mana cambianchu. Ma uyarinchu. Chay sonqowanchus yaykumun kaypi uyarispa Diospa palabranqa, Diospa sonqonta hap'ispa. Chaymanta kaynejmanta llojsispa ashkha esperanzawan llojsinkichis. Amén. Amén, wawqe masis. Ari, askha esperanzawan. Kaypi kuna qhawarisunchis. Kaypi iskay panaykunas kacharqanku Jesuspajman. Jesús yachaspa Lázaro hermano munasqa Lázaro wañupushan. Jinapis Jesusqa qhepakun mana usqhaytachu rerqa. Qhepakorqa iskay p'unchaytawan. Chanta Jesús nerqa, iskay p'unchay pasqamanta chanta jaku nin Judeaman nispa. Kaypi qhawarisunchis. Sojta chijllayninta. Jinapis Lázaro onqosqa kasqanta yachaspa iskay p'unchaytawanraj Jesús qhepakurqa, maypichus kasharqa chaypi. Qanchisninpi chaymantataj yachachisqasninman nerqa, Jaku uj kutitawan Judeaman rinanchej, nispa. Yachachisqasnenqa chayta uyarispa, imarayku Judeaman ujtawan riyta munanki? Chay runasqa qanta rumiwan ch'anqay munarqanku. Mana necesario riy, Judeaman ujtawan rinanchis tiyan, nispa nerqa Jesucristo. Turanchis Lázaro puñusan, nispa nerqa. Kaypi qhawarillasumpuni. Pus 11 chijllayninpi. Chayta niytawan yachachisqasninman nillarqataj, Lázaro kawsaqenchejqa puñushan, kunan risaj payta rijch'arichimoj, nispa. Jesús parlarqa, Jesús Lázaro imata ruwasarqa? Lázaro puñusarqa. Payta rijch'achej risani, nispa. Atinmanchu manachu rijch'achiyta? Nisino rijch'arichiy atinmanchu? Mana rijch'achiyqa rijch'achiyqa jasa kasan yakuwan jich'aykunan tiyan, chaywan rijch'arenqa. Uj runata puñusajtin atinchikchu rijch'arichiyta manachu? Chayqa jasa kasan, chaypi parlashan risun nispa. Discipulosqa nisanku, ah, Jesús rijch'arichenqa nin Lazarota. Jaku, rijch'arichimusun Lazaropa turinchista nispa. Pero Jesús chaypi nin, Lázaro kaypi 14 chillanita qhawarilluta. Chaymanta Jesús sut'incharqa, Lazaroqa wañupunpuni. Lazaroqa mana puñusanchu, hermanos. Lazaroqa wañun. Niraj wañusajtin uj runa cancerninpis tiyan, onqoyninpis tiyan, pero kawsashan imaniyta munan chay? Atiyan suyaynin tukuy Lazaroqa puñusan. Imaniyta munan chay wawqe masis? Ah, tukukunña. Uj wañusqa mayman pusan? Cementerioman apanku. Imarayku cementerioman apanku? Aya p'ampanaman? Mana ima suyaypis kanñachu. Mana payqa sayarinqañachu. Chayrayku cementerioman pusanku. Qankuna t'ukuriychis. Chay uj phani puñuymantawan sayarenqa, llarqhawan nispa mañanqa. Tatay llarqhawan, jinatachu mañanqa? Jina kaman chay imapaj aya p'ampanaman pusankumanri? Wañusqaña. Jesús nin wañusqantaña. Chantá qhawarillasuntaj 17 chijllayninta. Jesús chayananpaj Lazaroqa tawa p'unchaytaña p'ampasqa karqa. Jesús chayajtin wasiman, chaypi María Martawan kasarqanku, Lázaro wañusqaña kasarqa. Chantapis tawa p'unchayña pasarpayasqa. Lázaro tumbapiña kasan tawa p'unchaytaña. Chayman recién chayamorqa Jesús. Imaynataq kasan situacionin? Manaña atinchu. Mana atinñachu kunanqa imatapis alliyachiyta. Cheqapunchari? Jesús manaña atinchu. Jinata t'ukurerqa Mariaqa Martawan. Chayrayku María Martawan uyarerqa. Imata uyarerqa? Jesús chayamun wasinman. Kaypi qhawarillasuntaj. 20 chijllayninpi. Jinapi Martaqa Jesús chayamusqanta yachaytawan payta taripaj llojserqa. Mariatajrí wasillapi qhepakorqa. Jesús Lázaro wasinman chayarqa. Chantaqa panay nispa wajyan. Panay María, panay María, chayamuni. Yarqhawan. Sirviway mikhunata. Marta Mariawan chayta uyarerqankuchu mana manachu uyarerqanku. Chanta pi llojserqa? Pi llojserqa wawqi masis? Marta llojsin. Mariatajrí qhepakorqa. Imarayku pay qhepakorqa? María qhepakorqa. Ñawpajta imarayku runasta kacharqanku Jesuspajman? María Martawan Jesusman kacharqanku. Imarayku kacharqanku? Jesús kaynejpichus kanman karqa chayqa, pana turi turay Lázaro sanoyaman karqa. Jesús yarqachu manachu machayanchu. Chanta chaypi suyaspa Jesusta hermanon Lázaro wañurqaña. María ripuni manaña aguantay atinichu, jina payqa wañupun. María chayta qhawarqa. Chanta suyaspa suyaspa jayk'aj chayamonqa, jayk'aj chayamonqa. Tawa p'unchaymanta recién Jesús chayarqa. Jesús parlarqa, María, nispa chayamuniña. María imata ruwan? Ni saludallanpischu. Qhepakorqa cuarto ukhupi. Chanta imata parlashan María? Phiñasqa kashan. Kunan recién chayamun, imapajña? Kunan chayamuspa hermanoyta jampiy atinmanchu? Imarayku ma María jamunchu? Imarayku ma llojsinchu María jawaman? Sonqon ukhupi wañusqaña kashan. Pi wañusqa kashan? Lázaro wañusqaña. Mana Lazarollachu wañun, pitaq wañullantaj? Tukuy suyaynin wañupun. Manaña atikunchu, matikunchu. Chayrayku ni saludallanpischu, cheqapuni chari? Pitaq llojsin? Marta llojsin. Jesús, jamunkiña. Marta jina llojsin. María hermananta qhawaspa mayman suyaykanchu. María, llojsiy. María, llojsiy. Jesús chayamun. Imapajña sirvin chay kunan? Kunan jamun imapajña chay sirvin? Mikhunata qospa, churraskuta qospa sirvispa. Lázaro sayaranqachu? Sayaranqachu manachu? María sonqonpi sayarinqachu manachu? Mana sayarinqachu. Parlaspa parlaspa manaña aterqachu. Chayrayku María sapan llojsin cheqapunchari chanta saludan Jesusta. Qhawarillasuntaj kaypi. 11 chislayninta. Martata Jesusman nerqa, Señor, kaypichus kawaj karqa chayqa, turay mana wañunmanchu karqa. Marta kikillantaj sonqonpi, Marta sonqonpi, hermanon Lázaro kawsayta atinmanchu manachu? Kay palabra nisqakuna qhawayatankichikchu wawqi masis? Kaypichus kawaj karqa chayqa, hermanoy mana wañunmanchu karqa. Kunanqa wañupunña. Qhasipaj. Qhasipaj Señor chayta parlasan. 22 chijayninpi. Chaywanpis ñoqa yachani imatachus Diosmanta mañakunki chayta pay qosunanta nispa. Sonqonpi nima suyaykanchu kanpis hermanon Lazaromanta, manaña kawsanqachu astawan simin imata parlasan kunan Señor Jesuspa ñawpaqenpi. Kunan ñoqa yachani, imata yachan Marta? Ñoqa yachani kunan tukuy ima mañasqaykita Diosman Dios qosonqa. Simi imata parlasan? Uj k'acha palabrata. Tukuy ima mañasqaykita Dios qonqachu manachu? Si Jesús mañanqa Lázaro sayarinanta kawsanqachu manachu kawsanqa? Sonqonpi kawsanchu manachu Lázaro? Manaña kawsanchu, manaña ima suyayninpis kanchu, pero simin imata parlasan? Ñoqa yachani Qan Diosmanta mañakunki kunan chayqa Dios qosonqa. Jina siminmanta parlasan. Marta jinata parlasan cheqapunichari? Imaynata qankuna chayta qhawarinkichis? Martaj sonqonpi creenchu manachu Jesuspi? Mana creenchu. A ver, makiykichis uqharichis pichus nej creesqanta. Hatun patapi uqharichis. Ñawirispa, kaypi uyarispa, imaynatachus Marta kutichisan sonqonpi, mana creej nejkuna makiykichis uqhariychis. Askhas mana makinkuta uqharinkuchu. Ma creenkuchu. Mana creej, mana creej, mana makinku uqharinkuchu. Paykuna imayna kanku? Q'oñilla, ni, ni, ni qhasa ni q'oñi. Bibliapi chejnikun nin chay iskay sonqoyojtaqa chay qhesachanqa nin. Astawan o q'oñi o chiri. Kaypi palabrata uyarispa Marta creesanchu manachu Jesuspi? Mana creesanchu. Kaypi qhawarisun cheqatapuni. 23 . Jesusqa payman nerqa, turayki kawsarimonqa nispa. Ima nerqa Jesús? Payman nerqa, turayki kawsarimonqa nispa. Marta, turayki Lazaroqa kawsarenqa. Kawsarimonqa. Jesuspa sonqonpi Lázaro wañuña. Jesuspa sonqonpi Lázaro wañunchu kawsanchu? Jesuspa sonqonpi Lázaro kawsanchu wañunchu? Kawsan, wawqimasis. Jesuspa sonqonpi kawsasqa kasan Lazaroqa. Marta sonqonpiri wañusqaña Lázaro kasan, manaña imapaqchu sirvin. Tardeña chayamun. Chanta Lázaro turayqa tawa p'unchaytaña tumba ukhupi kasan. Ma creeyatarqachu Martaqa, Marta Mariawan ma creeyatarqachu. Sonqon ukhupi wañusqaña kashan Lazaroqa. Qhawayatinkichis chayta wawqimasis? Martaj sonqonpi María sonqonpi pitaq wañun? Pi, pi wañun? Lázaro wañun. Pi wañun? Manaña ima suyaypis kanchu, ma esperanza kañachu, manaña sirvinchu kunanqa. Jesús hamun kanpis, manaña sayarichiyatanqachu. Hina paykuna t'ukurinku. Jesustaq nerqa, Marta, turayki kawsarimonqa. Kawsarimonqa, kawsanqa. Martataq imaynata kutichin qhawarillasuntaq. 24 chijllayninpi. Jesús nerqa, turayki Lázaro kawsarimonqa. Ama llakikuychu. Marta uyarispa Jesusmanta kayta imaynata kutichin? 24 chijllayninpi. Khuska ñawirisun kayta. Uj, iskay, kinsa. Martataj nerqa, Arí, ñoqa yachani kawsarimunanta, qhepa p'unchaypi wañusqas kawsarimonqanku chaypacha, nispa. Imata yachan Marta? Ñoqa yachani nin. Imata yachan Marta kunan? Kunan mana kawsariy atinchu. Maypi kasan hermanon? Tumbapi kasan. Ma yachani mana payqa kawsarimunanta. Pero kawsarimuy p'unchaypi Jesús watamanta hamuqtin chay kawsarimuna p'unchaypi chaypi kawsarimonqa. Hinata pay sumaq parlarisan cheqapunchari. Qankunapis hinata parlayatinkichis cheqapunchari. Ñoqa salvo kani, Diospaq wawan kani, Dios yanapawanqa. Dios atuyniyuq. Hinata parlayatinchis. Marta yachan, imata yachan? Lázaro mana kawsayatinchu wañusqaña kasan sonqon ukhupi wañusqaña. Chayta allin yachaspa, yachanchu manachu Marta chayta? Mana ima yachanchu. Hinapis Marta nin, ñoqa yachani. Yachani chay kawsarimuna p'unchaypi, chay p'unchaypi kawsarimunanta. Jesús hamun, Dios, Dios hamunqa kanpis matikunqachu nin, sonqonpi wañusqa kasan hermanonqa. Mana Lazarollachu wañusqa kasan. Pitaq wañun? Ma ima esperanzan karqachu, ma ima suyaynin karqachu. Kaypi ñuqanchis kayta qhawariyatinchis. Kunan qhawarillasuntaq 25 chijllayninpi. Jesustajrí payman nerqa, Ñoqa kani kawsarimuy, kawsaytaj, pichus ñoqapi creejqa, wañuchunpis kawsanqa. Ñoqa kani kawsarimuy, kawsaytaj, pichus ñoqapi creejqa, wañuchunpis kawsanqa. Wañuchunpis imata ruwanqa? Kawsanqa nin. Jesuspa sonqonpi ima tiyan? Ashkha esperanza tiyan. Wañusqapis kachun. Qanqa ñoqapichu creenki chayqa kawsanqachu wañunqachu? Kawsanqa nin. Wañusqapis kachun ñoqapichu creenqa chay? Kawsanqachu manachu kawsanqa? Kawsanqa wawqe masis. Jinapi Jesusqa watun qhawarillasuntaq 26 chijllayninpi. Kaypi Jesús watun. Imata watun Jesús? Pillapis kawsashaspa ñoqapi creejqa mana wiñaypaj wañunqachu. Chayta creenkichu? Jinata watun. Martata jina watusan. Imata watusan, wawqe masis? Pillapis kawsashaspa ñoqapi creejqa mana wiñaypaj wañunqachu. Chayta creenkichu? Jinata watusan cheqapuni chari? Qankunapis chay watuyta uyarinkichichu Jesuspata? Imaynata kutichinkichis? Imaynata kutichinkichis? Ñoqa watusas Jesús imaynatachus qankuna kutichimuwankichis allinchu kasan? Entiendenkichichu kayta? K'acha kay kasan, ma pipis puñunchu, watusallapuni, watusallanipuni kunan. Ñoqa watusqaykichis qankuna kutichimuwaychis allin? Pillapis kawsashaspa ñoqapi creejqa mana wiñaypaj wañunqachu. Chayta creenkichischu? Amén. Qan creenkichu? Ah. Kaypi watusan. Creenkichu? Jesuspi creenkichis chayqa, Jesuspi creespa, Jesusqa Salvadorninchis, Jesús kawsay kawsarimuy kasan. Jesusqa ñuqanchista salvaspa huchasninchismanta ñuqanchis saqra kanchis kanpis, mana allin kanchis kanpis, Lázaro imaynachus wañusqa kashan mana ima suyaypis kanñachu, pero pichus ñuqapi creej, Jesuspi creej wiñaypaj kawsayniyoj kanqa nin. Amén wawqi masis? Wiñaypaj kawsayniyoj kanqa nin. Chayrayku chayta uyarispa Martaqa yaykun Mariata wajyaj. Imarayku? Martaqa Lázaro turanta qhawaspa wañusqa kasqanta mana sayarimuy atinñachu. Ma creey aterqachu payqa sonqon ukhupi cheqapunichari? Astawan hatun situación kashan. Chay situación wañuchin mana Lazarollatachu. Chantapis paypaj esperanzanta suyayninta wañuchin mana atikunchu. Kaypi Jesús nin, Creenki chayqa, qan ñoqapi creenki chayqa, wiñay kawsayniyoj kankichis nin, wiñaypaj kawsankichis nisan. Cheqapunchari, hermanos, kay 11 t'aqaqa Jesús yachaspa Lázaro onqosqa kasqanta, chantapis iskay p'unchaytawanraj qhepakorqa y chaypi wañupun. Chanta Jesús Graciasta qorqa Dios kaypi qhawarisun 15 chijllayninta. Ñoqataj kusikuni qankunarayku mana chaypi kasqaymanta. Astawan ñoqapi creenaykichejpaj kunan jaku watukamuna nispa. Uyarispa Jesús uyarispa Lázaro wañusqanta Jesús nin, Ñoqa kusikuni. Imarayku pay graciasta qon Diosman? Imarayku qon graciasta Diosman? Kay chunka 15 chishllayninpi nin. Ñoqataj kusikuni qankunarayku, mana chaypi kasqaymanta, astawan ñoqapi creenaykichejpaj kunan jaku watukamuna, nispa. Paychu Lazaroj ladonpi kasunman karqa, Lázaro qhaparisan, sufrisan, waqasan, Jesús chayta qhawaspa usqhayta sanoyachenqa. Cheqapunchari wawqe masis, uj tata wawan waqajtin, waqasan phutisqa kashajtin usqhayta alliyachenqa imatapis. Jesuspis kikillantataj. Lazaropi, Lázaro ladonpichu kasanman karqa, uyarinman karqa, qhaparejta, waqajta usqhayta sanoyachinman karqa. Pero pay nin, Graciasta qoni Diosman mana chaypi kasqayrayku. Chantá Lázaro wañupun. Imarayku pay pachiqon? Jesucristo imarayku pachiqon? Kay 15 ñoqa kusikuni nin qankunarayku mana chaypi kasqaymanta astawan ñoqapi creenaykichispaj. Imarayku Jesús graciasta qon? Paypi creenanpaj, Diospi creenankupaj. Qankuna creenaykichispaj, discípulos creenankupaj, imapi creenanku? Tiyan? Jesús wañusqatapis sayarichiy atinchu manachu? Atin sayarichiyta. Jesús atin kawsarichiyta. Jesús munarqa chaypi creenankuta. Jesús atin kawsarichiyta wañusqatapis. Ñoqanchispaj sonqonchispi manaña atinchischu. Ah, chay waway, chay qosay, chay situación manaña atinchu, wañusqaña. Kuna paqarinpi Jesús munan. Imata munan Jesús? Creeychis nin. Imata creer? Ah, waway matinchu, ma cambiay atinchu. Qosay, kay situacionespis tiyan. Jinapis, Jesús atinchu manachu? Nichu atin Jesús? Atin cambiayta. Amén, wawqi masis. Jesús chayamorqa Chantá María, Marta ñawpaqenpi, chantá tukuy runaspaj ñawpaqenpi qhawacherqa. Imatá qhawachin? Qhawariy, Lázaro kawsasqa kashan. Sonqonkupi mana creenkichis, creenkuchu kanpis, Lázaro kawsashan. Chantá parlarqa Jesús, Lázaro, Lázaro, jamuy, cheqapunichari, llojsiy. Lázaro llojserqachu manachu? Llojsin. Kawsarin, wawqe masis. Jesús atin ruwayta, wañusqatapis kawsarichiyta atin. Amén, wawqe masis. Ñuqanchis San Juan 11 t'aqapi ñawirinchis. San Juan uj t'aqamantapacha uj, iskay, kinsa, phisqa, 7, 8, 9 11kama ñawirispa ni uj wañusqatapis sayarichinchu. 11manta chay 11pi Jesús imata qhawachin? Onqosqasta thaniyachin, cheqapunichari? Chantá 5 t'antata 2 chawllastawan 5000 runaspaj miray mirachin. Chantá yaku patapi Jesús purerqachu manachu purin. Askha milagros karqa yakutapis vinoman tukuchin. Chay San Juan uj t'aqamantapacha y chunka chay 7 t'aqakama llojsin. 10 t'aqakama mana Jesús qhawachinchu wañusqata kawsarichimuyta. 11 t'aqapi chayman yaykuspa Jesucristo wañusqata kawsarichin. Chayta qhawachiwanchis. Piman qhawachin pay? Mariaman, Martamanwan. Paykunapi manaña esperanza karqachu, manaña creey aterqankuchu. Kunan paqarinpi hermanos, qankunapis kay 11 t'aqapi Marta, María, Jesuspi creej kanku, Jesús yaku patapi puriyatin, Jesús jampin onqosqasta, Jesús tukuy imata ruwayatin, Marta, Mariawan 11 t'aqapi ma creerqankuñachu, ma creenkuñachu, imapi ma creenkuchu paykuna? Mana payqa kawsarichimuyatinchu wañusqata. Jesús paykunaman qhawacherqa, wañusqatapis Jesús kawsarichiyatinchu manachu? Atin kawsarichiyta. Amén, wawqe masis. Kunan p'unchaypi askha runas jamunku iglesiaman, congregasanku, uyarisanku Diospa palabranta, creenku. Imapi creenku? Jesús Salvador, Jesús Diospaj wawan, Jesús jatun atiyniyoj, tukuy imapi creenku. Pero askha runas mana creenkuchu. Imapi ma creenkuchu? Kay juchasneyqa mana atinchu pichayta, ma creenkuchu chaypi. Chayrayku askha runas congregasanku iglesiapi, congregasanku iglesiapi uj watata, phisqa watata, qanchis chunka watata, 20 watata, tukuy kawsayninpi congregasanku, pero huchan kanchu manachu paykunata sunqunku ukhupi, huchayuqllapuni kasanku sunqunku ukhupi. Qankuna tinkunkichikchu askha runaswan hina imaynata paykuna parlanku? Ah, Jesús Salvadorni, Jesús Diospaq churin, Jesús hatun atiyniyuq, parlankuchu manachu? Parlanku. Pero huchasninkuri pichanchu manachu? Mana pichanchu. Chay Jesuspi paykuna creenku, pero kunan paqarin Jesusninchisqa munan qhawachiyta Lázaro kawsayninnejta, Marta, María, qan mana creerqankichu Jesús atin kawsarichimuyta uj wañusqapi qhaway, Lázaro saya llojsimuy. Lazarota llojsimun. Marta Mariawan chayta qhawaspa chaypi creerqankuchu manachu Jesuspi? Marta Mariawan creenkuchu manachu Jesuspi? Ma creejchu kanku. Pero paykuna creespa hina karqanku. Pero kunan kaypi kayta uyarispa cheqatapuni, ah, ñoqaqa ma creejchu kani. Jesús purin mar patapi. Jesús onqosqasta suchusta purichin, onqosqasta sanuyachin. Chanta Jesús 5000 runasman mikhunata qon, chaypi creyeni. Pero Jesucristo mana atinchu sayarichiyta wañusqataqa. Marta Mariawan ma creejchu kanku Jesuspi. Kikillantataj askha runas creenku Jesuspi Diospaj wawan kasqanta, Salvadorninchis kasqanta. Pero sonqonku ukhupiri huchayuq pichanchu manachu huchasta? Pichan huchasta wawqi masis, tukuy imata cheqatapuni payqa pichan, llimphuchan. Pero Marta Mariawan askha runas mana confiankuchu, ma creenkuchu. Chay huchaqa imaynatataq pichay atinmanri? Paykuna huchayuqllapuni kasanku sonqonku ukhupi. Cheqapunchari kuna paqarin hermanos, qankuna ukhupi kanchus wakinkuna confiakushallankichispuni qankunapi. Jesús yaku patapi purin, atiyniyuq, tukuy ima ruway atin, huchasniyta mana llimphuchay atinchu. Hinatachu creeshankichis kanpis kunan paqarin cambiaychis. Imata cambiankichis? Huchasninchista ima tukuy imata pichan. Amén, wawqi masis, pichanña tukuy huchasninchista. Amén, wawqi masis, pichanña tukuy huchasninchista. Kaypi Marta Mariawan pastor nej, mana atikunchu, mana atikuspa hina, jasa, jasa, imataq, imataq sasa, imataq sasa? Ah, Martaq María sonqonta tifray, astawan Lazarota sayarichinamantas. Jesús chay chhika kutita parlan. Marta, qan ñoqapi creenkichu? Cheqapuni chari? Qan cree ñoqapi. Wiñay kawsayniyki kanqa. Jesús chay chhika kutita munarqa suyayta qoyta payman. Payman qoyta munarqa yachayta. Martata Mariajta cambianchu manachu sonqon? Ma cambiayatarqachu. Astawan sasa Lázaro sayarichinamanta kasan. Kunan paqarin hermanos, ñoqanchispis Jesús cambian tukuy ima situacionesninta, mana chayqa sasachu. Qan pobre kanki chayqa atinkichis qhapaqyayta. Qankunaman faltasunkichis imapis, Jesús atin qoyta qankunaman, atin mirachiyta. Jesuspaqqa mana chay dificilchu. Astawan difícil imataq kunan paqarin kasan? Imataq sasa? Imataq sasa? Hermanos, cambiay, creey ñoqapi, chay astawan sasa. Cheqapunichari? Ari, Jesús ñoqanchis hina, imaraykuma ñoqapi creenkichu? Siq'ospa, maqaspa, creey ñoqapi, imaraykuma ñoqapi creenkichu? Hinata siq'ospa, usqhayta creenkichis. Pero Jesús ma hina ruway atinchu. Jesús tukuy ima ruway atin kanpis, mana ñoqanchista siq'uy atiwanchischu. Creey ñoqapi, Marta, ñoqapi creey. Jesús chay chhika kutita parlaspa, Marta Mariawan riy, ñoqa yachani jaqay p'unchaypi kawsarimunanta. Kunan mana atikunchu. Marta, creey ñoqapi, cheqapunchari? Sichus kanman karqa, ñoqachus Jesuspa lado lugarninpi kayman karqa chay, Ñoqa Marta Mariatawan, ay imarayku ma creenkichu kaypi takayman. Marta, imarayku ma creenkichu? Ñoqa seq'oyman usqhayta sino, takayman sino, umanta sino punkirachiyman, ujta iskayta, creenankama sino maqayman. Pero Jesús ma jinatachu ruwan, ma jinata ruway atinchu. Payqa suyan, payqa cambiananta. Imata cambianan? Sonqonkuta. Creey, hermanos, kunan paqarinpi Jesucristo tukuy imata ruway atin. Cruzpi wañuspa chaypi pichan tukuy huchasninchista. Cheqatapuni pay llimphuchan. Amén, wawqemasis. Mana huchasnillanchistachu. Kunan qankunatapis sonqoykichispi ma ima esperanza kanchu. Estudiaspapis ma atinichu yaykuyta universidadman. Parlaspa ma cambiay atinchu wawasniy. Kay manuta hayk'aqkamataq cambiasaq, hayk'aq pagasaq. Sonqoykichisman hina mana kanchu ima suyaypis. Kunan paqarinpi Jesús imata nin? Atinchu manachu Jesús? Jesús tukuy ima ruway atin, cheqapunchari? Huchasniytapis, llakiykunasniytapis mana huchasnillaytachu, tukuy ima phutiykunasniyta, tukuy ima situacionniyta, tukuy imata atin Jesús ruwayta. Makiykichis uqhariychis. Jesús atinchu allinyachiyta manachu tukuy chayta? Atin. Jesús tukuy imatachu ruway atin? Tukuy ima ruway atin, imaynata tiyanaykichis tiyan kunan? Imayna kawsayniykichis kanan tiyan? Ah, manuy tiyan. Pero Jesús kayta ruwanqa. Llaki ch'ampasniy tiyan. Jesús chayta ruway atinchu manachu? Atin ruwayta. Kunan ima hatun situación chayamun, atinchu manachu? Jesús atinchu manachu ruwayta? Atin ruwayta. Hinata tiyaspa, kawsaspa, kawsayniykichispi kanqa ashkha bendiciones Diospata. Kunankama, kaykama compartisunchis kunan. Orasun, oraspa tukuchasun. Ari, oraspa presentador anunciosta qonqa, wawqe masis. Tata Dios kunan paqarinpi ñoqayku uyariyku. Lázaro wañuqtin, tawa p'unchaytaña sepulcro ukhupi kasarqa. Chayllapi Jesús recién chayamurqa Martaj, Mariaj wasiman. Sonqonpi Martajta Mariajta chinkapurqa esperanza. Ma atikunchu, manaña hermano kawsarimuyatinchu. Chayrayku Jesús chay chhikata munarqa paykunaman qoyta esperanzata, feyta, kusiyta. Askha kutita parlayta parlaspa Martaman, Martataj qhawashallanpuni situacionninta. Jesús atin kanpis onqosqasta sanuyachiyta. Jesús yaku patata puriy atin kanpis milagros ruway atin. Hermanoy Lázaro wañusqaña chayta manaña atinchu payqa. Jina karqa Martaj María sonqonpi manchay kallpasqa kasarqa chayqa manaña ima suyay karqachu paykunapi. Kunan p'unchaypi kikillantataj askha runas congregasanku. Dios, wakin imaspi creenku palabraykipi, pero qhawaspa situacionesta mana atikunchu, ma atikunchu jap'ispa sumaq kallpawan chay son, chayta sonqonpi. Dios munan parlayta Mariaman, Martawan ima. Marta Mariawan, qan creenkichu ñoqapi? Diospa glorianta qhawanki. Ñoqapi creey, Jesucristo mana onqosqallatachu sanuyachin, mana Mikhunallatachu phisqa waranqa runasman qon, wañusqastapis kawsarichimun. Chanta tukuy juchasninchispis llimphuchan, allinyachin, tukuy imata ruway atin. Kunan paqarinpi ñoqanchis ukhupi mana confiankichischu Señorpi, creeshallankichispuni situacionespi, jap'ishallankichispuni kallpawan tukuy ima problemasta, llakiykunasta. Kunan paqarinpi Takakushallankichispuni sonqoykichista. Jesús takashan sonqoykichista. Creey ñoqapi, ñoqapi creey, ñoqapi creespa qhawanki wiñay kawsaypi kapusonqachis. Diospa glorianta qhawankichis. Tata Dios kunan paqarinpi manchay gracias qoyku, orayku Señor Jesucristoj sutinpi. Amén.